háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 19 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí honó ekdin añárattún cántir hóbor nái. Ocántir hóboror bútore aijjar gó bicí ocánti. Añár Rohingya zatiye aijjó ken no buzér, aijjó ken no buzér hénkoi nizoré nize bicí ocánti lager. Social media mazé hás gorí bicí gom ói zaibolla sai. Ere kessú kessú maincé gom óito no der. Gom óito no dile yó hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin, onorá fottí ekzone Allah dua goijjó de, Allaye añár gallánoré héfazot goríbolla toufik douk hénkoi. Aññí báiyain bazi ókkol bordac gorí no fari. Kessú kessú báiyaindóre añára buzái de, mehérbani gorí tuáñra nize koumolla ham no goillé yó, ar zone gorédde iínoré attack no goijjó, iínolloi disturb no goijjó. Uggúa maincóre tuñí bála gorí no faróttu, burai yó no goijjó. Bicí mana gorí toóu baade yó kessú kessú báiyainde héndilla tonzimor nam diyoré oinno oinno tonzim ókkolóre attack gorédde bicí. Fottí ekkán tulá forer héen goillé hotá bicí ói zaiboi, onorár muúntu tulíbolla kucíc no gorí. Uggúa báiye kessú hotá hoiyé, bicí fédara sáñs gorí gorí. E hotágun onoráre fúnaiyum, kessú hotá báibaré juaf ó diyum, ar héndilla Arkánor mazé soledde hálot loiyóre, ar kemor mazé soledde hálot loiyóre kessú hotá yó hoiyum. Tóile aiyó uggúa báiye ki hoitó laiggé hoódde yían ekkána gorí añára fúni sai. Fúañti fúañti kessú hotá aññí juab diyum. Onorá ekkána gorí bazi ól fúni só. Gom no lagedde ki hoitám koumor hotá. Koume de no buzíbo. Só ekká gorí ki hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Báiyain ókkol, ARSO hoóde hé munazzamare zeéngorí blame engorí safai di félar. Yián asóle bicí báfibar hotá. Añárar koumor bútore e se somosto cóitan ókkol hodún uçíyoré, ARSA buli hoó, ARA buli hoó, yaba tablet biyari, koum biyari, koum mari ókkol. Iín age endilla toziya, endilla zulum iín no accíl. ARSA ye koumor bútore dhúkiyoré koumor dec báñgiye, dec báñgonor fore zaiyóre kemfot aiccé. Yá aññí hoói, bái bái ki hoiyé dé, yar age iín no accíl. Tuáñra hás gorí tuáñra ze tonzimot asó, tuáñra de asé koumoré zulúm gorí faijjíla, ekká ekká zulúm goillé yó taráttu bodola loiya no accíl hísafe tuáñra gorí faijjó dé. ARSA uçí uçí honó tuáñrar bát háijje dé no, koumoré azadi cíka diyé dé báiyain. Kemfot aiyónor fore koumoré haitté maijjé dóijje. Iínor hañdani rañdani maincé sói no fariyóre kiyólla ARSO hoóde boói táikke yián hoiyóre bicí blame ókkol diyíl. Kiyólla hítarar main uddecco honó kemfot loiyóre koumoré, koumor against ot zaiyóre goríbolla endilla honó somporko no accíl taráttu. Ehóno nái. Kintu ehón Yían misá hotá ó bái, yían misá hotá de tuáñra koumoré zulúm goríbolla uiththó, koumoré zulúm gorár mazé asó. Tuáñra Arkanor mazé zodi ke théng felai faillé óddon, aziya lóti aññí tuáñrar héfazote théng felai tar asé né? Tuáñra muthé Arkanor mazé zaiyóre uggúa bidiyó gorí dehó, ó Mog bagi gáñthi loiyé de hínot farari noóibo. Tuáñra muthé Arkanot zaiyóre añára Arkanot gólliyé héen hoó dehó zai. Tuáñra kemor Ruáingaré zulúm gorá lóti de noó ki? Kemfor hálot ebong Bormar logo loiyóre, Bormar icára loiyóre zebábe ekkán añárar koumor bútore, añárar koumor zun anfora anulla ókkol asé, zun leháfora no goré, e manúiccúnoré zeén goríyoré mogos dúlai gorér, ziníc yíanottú bicí úñciyar tákon dorhár añárar koumottú. Ó, tuáñrar dó elómdar ókkol táile noóil né? Tuáñrar dó elómdar ókkolé, hás gorí aññí tuáñre juab di do bái. Galai no goijjóm. Tuáñra ze koumoré zulúm goijjíla, zulúm híbattún uddár goríbolla hoiyóre ARSA Alikin hoó de íba uiththé dé. Tóile tuáñra zennín ze paáthor hotá hoór, hín tuáñra ze elzam ARSAre dór, zaga hín ammá tuáñra. Koume buijjé. Añárar koumottú bicí úñciyar tákon dorhar ziníc yiánottú. Right. Kiyólla kemfór mazé, Bormár mazé yó tuáñráre Rohingya hoó de ibáre zendilla mone hoó héndilla goríyoré, mogos dúlai goríyoré, Arkanottú baáir goijjé zun zunni. Baáir gorónor fore kemfót ainné, kemfór mazé. Endilla hodún beleng hotálla buli añáttu beleng juab diya foribó lager bazi ól. Híte zun zunni dhakedde híba ho manúic no, Ataullah sáb Abu Ammar Jununi Rohingya zatir matár tañsore hoiyé diya. Toi yiánor juab diyum, toi age fúni sai. Cánti 1 bosór 2 bosór táki diyar fore zaiyóre ze haçahaçi maramari cúru óiye. Yíato honó ARSU no accíl eçé kemfor bútore, ARSUr zagat ARSU accíl, ARSUr zagat ARSUr ziyán prostuti asé hí. Tuáñra mar giyar bútore accíla de niki, fodonor bútore? Tuáñra ARSUr hoçé accíla de? ARSUr hoçé accíla de? ARSUr no accíla hoilá de? Hoçé accíla de? Tuáñra mar feçor bútore? Ene? Hotáre bábe sinde hoiyó, añárattú yó kessú hotáre hóraf gorí juab diya no fare fán gorí hoiyó, noóile tuáñrar maáre tuáñrar hañdor uore tuliyum saiyó. Añárar cuñçi héddur gom no óiyo. Tará híyan loiyóre besto accíl tará. Kintu aziya zeéngorí ekkán blame gorér añárar koumoré, e zatir bútore zibá uggúa party asé, zibár luguró foijjonto, aijjó foijjonto Bormar Mogor tosnos aijjó foijjonto habe. Aijjó Bormar Mogor tosnos foijjonto aijjó foijjonto habe de, endilla uggúa lugu. Ítara oinnaino party zun asé, híinoré kiccú mone no goré. Kiyólla híin ítara banaiyé de ólla Mog Bormai. Yá tuáñrar mukóttu, tuáñrar mar beça ókkole hoiyé de añára fúnni, añára óile Arkan Army loi uggúa, añára military loi uggúa, héen gorí tuáñrar mar beça ókkole interview mazé, héndilla Jomuna TV mazé, aró oinno TV mazé interview diyé de. Te ín tuáñrar mar fúañti gúm giyé hoiyé de niki? Ín tuáñrattú añára cuñçi lar de noni, añára hoói noni, añáráre cuñçi no lajjó, añárattú hoó foribó héen hoói noni. Te tuáñrar logo dekíle tará ki dhora de? Tuáñrar maáre hítarare diyó, hítarar maáre tuáñra loi, tuáñra keéngorí dhora gorí tarattí? Banai de tolla koum. Añárar koumottú dhoóñr dhoóñr bolod goru hodún banaiyóre, 9 Októbor ottú dóriyóre aziya foijjonto ziín hodún gorér. Yíanor duara añárar koumor mazé háinno fán lager, koumor future bicí añdár dahá zar. Étalla bóliyóre aññí koumor nojuwanoré hoiyúm. Sói, koumor future hóraf óibo ladde, tuáñra ar koumoré fum mari no faribá. Koumoré ar zulum gorí no faribá, koum bekuf nái, koum beggún salak ói giyói. 5 bosór zodi cúru gorí 70 bosór ze manúic ódde salak ói giyói, tuáñra ar koumoré hái no faribá. Yían tuáñra buzí faijjó, ar yá ki hoódde sódde hoicce bandar ekká hoó. Koumor zatir youth ókkolore hoiyúm, báiyain ókkol, e koumor ziníc yían etto boro fuñzá ibá, ar uggúa zulumkarir loiyóre miliyóre, mit goríyore, ziyán ekkán sinta bábna gorór, báiyain ókkol, duniyait inor juwabdehi nái, kintu akérote inor juwabdehi bicí coktottú cokto azab óibo, báiyain ókkol. Ótolla uggúa Tuáñra tóile akérotoré sinó niki? Ó Rohingya, tuáñra de añára akérot takérot no sinó bóli dhaijje. Tuáñra tó akérot asé, tuáñra more dile fura dibo de no niki, fura dile fura giyé no ni? Tuáñra tó amar akérot ki? Tuáñra akérot sinta bóli, tuáñra endilla Moge zendilla zena goijjé Rohingyar maa boin endilla, héndilla tuáñra zena goittá niki? Moge ze military zendilla kotol goijjé, tuáñra héndilla kotol goittá niki? Biyadob ól, tuáñra beggín akérot kela sinó de. Masum uggúa koum. E koum mare engoríyore matá dulai no gorón sa. Zeéngoríyore ekkán matá dulai goríyore. Añáre héen hoóidde, tuáñra ze zulum koumoré gorór, ín no gorón sa. Tuáñra héndilla Ruáingar nam di kiyólla héen Ruáingaré zulum gorór, añára hé ekká de afsúsor mazé así de. Tuáñra koumoré ki buzáibolla soódde? Tuáñra zulum goródde no, oinno gune zulum goródde héen hoódde né, koum bekuf nái héen hoódde né barbar. Ítara free talk time SMS goríyore, dhoóñr dhoóñr motor botolot dói yaba tabletor salan aníbolla bóliyore, zebábe ar uggúa partir uore, zibá koumolla, mofatolla, zatilla, sob somoi zukore fukore hábaiyore sinta bábna goré de héndilla uggúa Tuáñra zukore fukore tuáñrar mar bútore dóijjil de niki zukore, zuke fuke? Tuáñra zuke fuke sudi biyai de niki, nauzubillah? Ín tuáñra zukore fukore hoçé hábaiyó de? Bangladec kemore maa baf endilla sudi sudi uri, maa baf endilla zena gori gori uri, biyadobor fuain ól. Tuáñra de Arkanor mazé honódin zindigi no faró, tuáñrare kelangori fuke zuke háiye, tuáñra koumolla ki báiffo de? 1982 lóti aijja foijjonto tuáñra de koumore zulum goijjó de, koumolla faida goijjó de kessú nái. Te tuáñra hín ki hoó? Tuáñra koumolla ki goijjó de? Tuáñra koumolla ki báiffo de? Balur háttú dahá zase mothé, honódin uggúa Mogor kuñor maijjé hoó de, Mogor sóida de, Mogor ga suiyó de asé de, Mogor táñoror bútore gúngi de asé de, ar ki goijjó de asé de tuáñra koumolla? Koumolla ki goijjó de tuáñra? Añáráre dahái do. Hóraf gorí hoódde no, cúndor gorí hoódde, tuáñra koumorella ki goijjó de añáráre dahái do. Añára buzíyum. Partir uore zeéngorí blame ókkol sabai diyóre, ziyán ehón bortomane kemfor mazé cánti gorí gúm zar doroza kúliyóre, híyanoré abar zulumor bútore dhúkai dibolla bóliyóre, eéngorí hodin plan ókkol gorér. Añárar koumottún bicí buzón sai iín. Ó, añárar koumottú bicí buzón sai, añáre fottí din híyan buzái de. Ó Ruáingga koum, tuáñra buzó. WY gura 10-20 miliyon thiañr WY ókkol códori gorí tará híin dóra háigiyé goi Bangladecór mazé, híin WY códori tará goijjé de no. Héndilla añárar sóiyi koumolla ham goróiya Arkanor mazé zadde híin dóri dóri tará mari félaidde híin kessú no. E duar bañdí gúm zadde híyan tará dein, duar meli gúm zadde híyan dein no fari, ar duar bañdá babode tará. Koumor zulum hár ókkol tuáñra ki goríba diya? Sai aró. E ziníc inor bicí buzón sa añárar koumottú. Bicí buzón sa. Ótolla koumoré hoiyúm, ó zati ókkoloré hoiyúm, tuáñra bicí zulum háiyo, haddara háiyo, kiyólla háiyo, kemfor mazé tuáñra. Walla billa teilla gorí hoódde e koum zulum háiye de 1982 baade lóti tuáñralla bóliya. Tuáñra tonzimolla bóli, tuáñralla bóli, tuáñra zedún zena goijjó hedún zena aijjó Moge military no goré, song gorí hoilam de. Te tuáñra koumoré ki buzái sódde, koum bekuf asé? Zulum hone goijjé hoódde sódde? Tuáñrar bafe, tuáñra goijjó de. Moge no. Moge kiyólla añáráre zulum goríbo? Tuáñra goijjó de. Añáráre hone maijjé, haitté dóijje. Hon zagattú koman di diyóre. Tuáñráre maijjé dóijje haitté. Híyanoré foijjonto sáf gorá foijjé de, cúdu ekmatro uggúa party, ze party koumolla zatilla zan di aiccé, mal di aiccé, beggín di aiccé, rokto di aiccé de héndilla uggúa party. Uore zeéngorí blame ókkol. Ó, koumolla rokto diyó, lou diyó, zan diyó, mal diyó, tuáñra koumor táñhor, añárar maa boináintor táñhor bicí ódde tuáñra há felaiyó. Hamfúl nodi kúlir din óite ódde dhahañri gorí han thani siri felaiyó. Tuáñra koumolla lou diyó de, koumor lou loiyó de haçi haçi eri, tuáñra ki goijjó de bazi ól, báin ól, añára to zana asé. Añára hoi fari. Tuáñra hondilla zulum añáráre sola sola aiccó de. Abar yiánor duara tuáñra ki buzór? Ótolla bóliyóre báin ókkol, ó añár murubbi ókkol, zará mosjidor mazé nomás foittó de, modorasar mazé fuaindóre fonná foré, tuáñra yiánoré demakoré bicí gúraiyó. Iín tuáñrar faida no óibo. Iín tuáñralla bóliyóre háin no óibo de, endilla ekkán ziníc dahá zar de iín. Iín yaba thebol ókkol loiyóre bibinno dóronor cokranto, cónno biyari, ikká biyari, duniyar oboido ze party gún ókkole gorér, unor rasta bondo ói zargói de ótolla bóliyóre, iínoré sob somoi nicéd gorédde yíanolla bóliyóre, mani, onurud gorédde, iín no goijjó hoiyóre bada dedde yíanolla bóliyóre, aijja eggúa partyr uore endilla gorí yóre blame. Ó, tuáñra WY r ham goittó no dodde, tuáñra WY r ham goittó no dodde, manúic ínoré mari felor. Tuáñrare aza-azi gorí solto no dodde, tuáñrar fúañti ekkán attack goittó saiba de, híinoré mari felaiba. Tuáñra híin goríba de no ki? Ar tuáñra ki buzáibolla soódde, aijja eddúr 7 minit, 8 minit hotá fúnilam. Tuáñrar hotá kessú buzí no faritto. Aró kessú asé, híin fúni sai. Tuáñra ki buzáibolla soódde koumoré yián ekkán gorí sai age. Gorédde ziníc yiánor koumottú báfon sa. Añí hoiyum báfon. Ar Ruáingar koumoré abar hoiyum. Há, añí abar hoiyum. Zeduggún youth ókkol asó, há, zeduggún koumolla zatilla sinta fikir gorí ókkol asó, iínoré bicí murot zai faibbo. Bicí murot zai faibbo, há. Zeduggún ARSO baade argún zeduggún eçé party ókkol asé, iínor bútore honó elómdar nái, bolod goru ókkol, dhahañt. E zennín ARSO baade oinno gún beggún bolod goru ókkol, dhahañt ókkol, híine tor maaré sudde néki, tor hát guciré sudde néki, tui beggúnor bolod goru dhakili de. Ó biyadob, horoba biyadob, tor maaré sudi toré biyai de néki híine, tui híin ki hoiyódde? Há? Beggún bolod goru, bolod goru tor maar fiçór uiththé de. Hoine? Ki hoiyódde tui? Ar tor maar, mane tui baade argún tor maaré beggún sudo yián hoódde né? Ókkol, sur ókkol, bodmac ókkol mille de. Ó tuáñra ana, tuáñrar maaré sudire, tuáñrar báiyain biyaiyó. Ó tuáñra hoó, tuáñrar maaré hoó to ar gúraye sudde, tuáñrar maaré tuáñra sudde de, añára hoi fari de. Tuáñrar maa boináindóre tuáñra no sudde de. Yá tuáñra gail no diyum hoilé de galali gorá foré de, híin ki ekká hoi félaios? Keén? Beggún bormac ókkol sur ókkol, bormac tor maaré no sudde no ni? Tui ki hoiyódde tui? Hotá zuab didde, iín galali gorí de no, báiyain murubbi ókkol, tuáñra guccá ói no faribá, iín añí zuab didde, galali gorí de no. Iíne miliyóre tuáñrare bóñt dile ostro banair buli, ostro anir buli tuáñrare bóñt diye. Koumolla engori gori buli bóñt diye. Tuáñrar Yá tura, aziya eto bosór foijjonto, aziya eto bosór foijjonto 1982 baade lóti, uggúa tuáñra edún thiañ koumor thiañ há felaiyó de, koumor táñhor besi felaiyó de, koumor maa boinaindor hamfúl háni tani tani hamfúl hansiri felaiyó de. Tuáñra hín hoçé? Tuáñra hín beggún mili ARSAr uggúa héçor thiañ di faribá né tuáñra ala? Tuáñra WR ham no goille uggúa héçor thiañ di faribá né? Juan juan maiyafuain ókkol loizai loizaiyóre tará zena ókkol goijjé, e partir nam diyóre. Ó, dekkó hoidá óde, Mog bagi zendilla hoiyé, etare héndilla hoódde. Ze zulum tará goijjé, hín diyala taráre goijjé en goródde. Ítara RSO hoóde, tonifá toba toba astagfirullah. Añár nam híbar, nam híbar nolobálla sailam, galottu aizar goródde. Mane 1978 baade lóti, 82 mazé tonzim bañdí baade, añárar maiyafuaindóre hóorot, 10 bosór zetále dahóla foittó, 10 bosór no óite ítara zena goríbolla dóri loi aicé de. Yá hítara ki hoór? Oinno dhaáiye goijjé héen hoór. Hare, afsús le koum, koumore tuáñra ki cíkaite soódde, ki buzáibolla soódde, koum bekuf nái, koum salak ói giyói. Koume hoói fare, hone zena goijjé de yían, hone zulum goijjé de yían, koume kúb bála gorí zane. Harakatul yakin. Iín tuáñrattú bicí báfon sai koum. E Rohingya koum ókkol bicí báfa foribó tuáñrattú. Há, bicí báfa foribó. Yá ekkán zeén gorí tuáñra gúm zor, zeén gorí ekkán cánti loiyóre gúm zor. Yíanor ocánti goríbolla buliyóre, hon manúic cúnor icára loiyóre, hon Bormar governmentor icára loiyóre, tuáñrare héndilla goríyóre ekkán mogos dúnai gorédde, nizor uggúa koum zatilla buli óre sinta fikir gorédde héndilla uggúa partir uore. Aijja parti híbare dóngco gorí félai faille mottor fura Rohingyar future ekkubare céc, dóngco ói zaibo. Tuáñra koumolla báfa sinta gorór, ham gorór, din hoçé? Ó tuáñra Rohingya zatilla ham gorór din hoçé ar hoóñtte goríba de? Añárar dada thaimor mazé tuáñra koumolla ham cúru goijjó de, añárar dada fúrai giyói, añárar baf fúrai giyói, añára fúrai zar giyói, yá hoçé? Koumolla ki ham goródde, ó koumor maa boinaindóre sudi zoura fuain biya ódde, hín niki koumolla ham goródde biyadobor fuain? Tuáñra ki goródde? Añárattú hoitó mon no hoóde hín, ódde ódde koumor muúntu aiyóre hoó forer. Tuáñra koumolla ki ham goródde tuáñra tonzime? Añárar maa boinaindóre sudi gorí zoura fuain biya diyé dúr asé deri. Tuáñrar maa boinaindóre tuáñra sudi gorí zoura fuain biya diyé asé deri. Tuáñra koumolla ki ham goijjó? Noóile añára dahái do. Añára endilla ekkán koumolla faida goijjí ya. Dahái di faro né sai? Tuáñra añáre dahái di faro né sai, baade hoiyé mara. Tuáñra 1982 baade lóti ekkán koumolla ham goijjé dahái do. Rohingya yá ar Rohingya buli hoóte ki ar foricoi di no faribó. Ziyánti fare yíanti tuáñrare maribó de, ziyánti fare yíanti tuáñrare zulum goríbo de. Oinnaino party zon asé. Ótolla buli óre tuáñrar Rohingyar party ibá. E party híbare tuáñrattú beggúnottú lillahi takbir diyóre ítarar face tákon sá, táka foribó. Hámaka. Tákibo, tákibo. Acá gorí añár hotá buzíte faijjó. Assalamu alaikum. Tor salam or beça, tor salam hone lage de, tor kafer ókkole ki salam no de ni? Híne salam juab de na, de foila gom hotá hoile direct salam juab di de. Tóile Rohingya murubbi ókkol bái boinain, onora ki buzí failla? Ze tará kessú murubbi ókkole eddúr fúni no aibó, añí kessú hóraf hotá hoiyé hísabe. Tobe tuáñrattú zetará fúni aiccó maf sai, kessú hóraf bebohár gorá foijjé de yían, mane honó añí galali goijjí de no, añí kessú hotá buzái di de. Tuáñra añára fottí ekzone zani, e Rohingya zatire zulum hone gorí, hoóñtte hon thaim lóti aijja foijjonto zulum gorí gorí aiccé de, koumore ítara ki buzáibolla saádde? Beggúnottú lillahi takbir hoi bóle yala, bolod goru, goru fibar fúañti táa foredde. Ó añára Rohingya zatir maa boinaindóre zena goitté goitté duniyai zena banai félaiye de tonzim híbaye. Aziya bóle tará koumolla ham goríbo de. Afsús. Añáttu honó noya gorí fua no forer, híte zendilla hoiyé, héndilla aññí hoiddé. Ó Rohingya zati ókkol, haram halal fottí ekzone sino, fottí ekzone forók gorí faro, forók goró. Gom manore mano, hóraf man batel félai do. Ite gom ite hóraf añáráttu fua no forer, mogor ekzonore dhoóñr kuwala ire ar ekzonore cóñço gorón nano gom no hénkoi, itará añí kessú cíkka diyé de. Ó beça, tui zetok dúit tulíbolla sabi sa, dhahañthoré, bodmacoré, zenakuroré, zindigit dúiyoré tulí nofaribí. Tóile tui mumkin thaimor mazé héndilla nohobí, aññí nize yó héndilla hóraf bebohár nogoijjúm hoi dile dile toba gorí baade yó aziya kessú kiyólla hoó foijjé hoilé, toré cíkka tá diyé dé, toré galali goijjé dé no. Next time endilla video ar endilla record ar no lamabi, endilla hotár juab añáráttu diya no foribó. Tor ham tui gor, añár ham aññí gorí. RSOr ham RSO ye gorók, Islami Mahazor ham tará gorók, ARR ham tará gorók, ARSAr ham tará gorók. Añára saidde fottí uggúa tonzim miliyóre ekkada añárar sádin Arkan banok, añára fottí ekzone añárar azazi loiyóre añárar decór mazé zai fari. Añára yián be saidde. Tóile yá tuáñra tok de hín saiba, ar uggúare hóraf bana tuáñra ekkátta háibolla koumoré etodin foijjonto zena goijjé dé honíkka no hoó, zogora dile honíkka no hoó, telifón gorí, "E, tui tuáñ gor, edún thiañ de," héen hoilé thiañ gosá diya age foijjé. Iín tuáñra zulúm gorí faijjíla dé, Moge zendilla zulúm goijjé, Bormar hókumote zendilla zulúm goijjé, yáttu aró dabol zulúm tuáñra añára Ruáingga zatire goijjó. Iín Ruáingga zatiye no fora. No fora de no fora, kiyamot aiyé foijjonto no foraiyum. Duniya yiánor mazé zodi ke tuáñrar uottún añára bodola loi no farile, kiyamotor maçor mazé óile añára canthal loi loiyóre mari mariyóre tuáñrar uottún bodola loiyum, incáallah. Yián aññí fura koumor muúntu hoóidde. Duniya yiánor mazé zodi ke añárar maa boinaindóre tuáñra tonzim híbaye zulúm goijjó dé, iínor bodola loi no fari héen hoilé, incáallah, kiyamotor maçor mazé óile añára tuáñrar fiçor uottún, tuáñrar gordanor uore sóri óri añára e bodola loi zaiyum. Tuáñra añárar koumoré beci zulúm goijjó. Tuáñra añárar koumoré beci zulúm goijjó. Tuáñrar zulúmor bodola añára duniya yiánot loi no faille kiyamotor maçor mazé óile loiyum. Acá gorí dé onora buzí faijjó. Aziya Arkanor hóbor accíl kessú, yián bari gorí hoóidi, zennín Bútidongor mazé óite ar Mongdur mazé óite añára Ruáingga zatire héndilla e Mog bagi ókkole serang gorí óre uggúa añárare Bangili kat hoiyóre dibolla tará uggúa nal goijjíl. Ibá yá konfárom ógiyé goi, yá añára Ruáingga zatire tará Bangili kat diya cúru goijjé. Hás gorí añár e hóborgán zodi ke Arkanor Bútidong ar Mongdur tounor mazé fúno dóile báiyain, mehérbani gorí onora ze kattán Bangili kat hoóider, yián no loonnán beci behétor óibo añáttu onorare héen hoitó mone hoór. Ki hotálla buli hoilé, añárar Ruáingga zatir zennín age age añárar murubbi ókkol giyé goi, etará dase añárar héndilla muúmikká ki aibó dé yiánoré tará báfi no faijjíl, tará no báfil. Hétolla añáráttu zennán tin hóikka kath accíl, ar óloidda kath accíl, ar héndilla dhairek lal kath accíl. Iínoré dase añáráttun bodoli dibo hoiyóre héndilla añárar tin hóikka kath lefélaiyé, añárar óloidda kath lefélaiyé, añáráttu lal kath ókkol lefélaiyé. Lefélai baade añáráre yaikká piya hoiyóre ekkán kath dil. Kath yián añárar ki hoói dil dé, yián loi tuáñra abar refot goríyoré tuáñra abar ekkán decótta tharenza kath hoói faribá. Agúa tuáñrare toitta yayi hénkoi, toitta hoói yián kath yián tuáñra didde hénkoi, añárare dase uñsolottún, ouror thalattún lati mari lamar mazé félai dil. Ehóno thaimor mazé ó mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zodi ki Arkanor bútottún añár hotágun fúno dé óile, mehérbani gorí tuáñra zendilla ehón asó, kessú sára asó, yaikká piya dé sára asó, héndilla táko, mehérbani gorí Bangili kath hoói zennán tuáñrare kath der, yián no loi faille behétor óibo. Kessú murubbi ókkolor hotá loiyóre, kessú murubbi ókkolor aros loiyóre onorar motón e hotágan aros goijjúm, mehérbani gorí onora Bangili kaththán no loi faille behétor óibo. Acá gorí onorare aziyar hóbor aññí buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúr fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bídiyo bídiyo hámic kom soó ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.